Danas pravimo mekane i ukusne kiflice koje možete puniti po želji ili ostavite prazne kao što sam ja to uradila. Jednostavne su za pripremu i idealne za svaku priliku. Za testo će vam biti potrebno 500 g brašna, 7 g suvog kvasca ili 20 g svežeg, 250 ml tople vode, 50 ml ulja, kašičica soli, kašičica šećera, posni majonez za premazivanje i susam po želji. U činiju pomešajte kvasac sa šećerom i toplom vodom. Pomešajte pa dodajte ulje, polovinu prosejanog brašna, so, pa potom ostatak brašna i umesite mekano testo. Ako se testo lepi, slobodno dodajte još brašna. Pošto ne moramo da čekamo da naraste testo, odmah prelazimo na oblikovanje kiflica. Testo podelite na manje ili veće delove u zavisnosti od toga kakve kiflice želite. Poređajte ih u ple, obložen pek papirom i premažite posnim majonezom. Pospite susamom po želji. Pecite u prethodno zagrejanoj rernji na 180 stepeni dok ne dobiju lepu zlatnu boju. Kiflice su gotove. Brzo, jednostavno i ukusno. Ako vam se dopao recept, lajkujte i zapratite kanal za još brzih i jednostavnih recepata.